We are love! You've seen the success, the smiles, the laughter, those Instagram moments, those feel good WhatsApp forwards. But you don't see behind the closed doors the sweat, the tears, the sacrifices. I don't post screenshots of ignored text messages. There's no live feed of my no show events. But it's not about satisfaction, instant gratification. It's about planting, sowing seeds, all for the one who placed us in his garden. The labor is painstaking. First, I soften the ground. One by one, I sow each seed. Water, sunlight, and I pray. Each day, I await and wonder will I merit to see my seedling sprout? Will I see the fruit of my labor break through the surface and sweeten the earth? הזורעים בדמעה ברינה יקצרו. הזורעים בדמעה ברינה יקצרו. A promise was made to us. When the sowing is with blood, sweat, and tears, there is sure to be a harvest with joy. I may not be promised to see the fruits, but I have his guarantee that my efforts will be fruitful. Beginning in freshman year through chapter meetings and Shabbos dinners in Wilmington, Delaware, with my beloved shluchim, Rachel and Mati Flickstein. אַז מען טרעפֿט זיך מיט אַ ייִדן, איז אָט אָ דעמאָלט דאַרף ער זען, אַז דער ייִד זאָל ווערן אַן אילן, אַ אילן בשלימות. דערנאָך דאַרף ער זען, אַז די פירות פֿון אָט אָ דעם אילן זאָלן זײַן ווי אַ פירות פֿון אַ אילן, וואָס געפֿינט זיך אין אַ פּרדס. דאָס הייסט, אַז פֿון די פירות דאַרף דערנאָך ווײַטער וואַקסן אילנות וכו' וכו'. ער מאַכט פֿון דעם צווייטן ייִדן אַ טופח על מנת להטפיח. און דערנאך זאגט ער וואס דארף ער גיין זוכן שווערע ארבעט, ער קען זיך פארנעמען מיט תבואה וואס איז צומחת לנ"ב יום, זאגט מען אים ניין, דאס איז ארבעט איז אז אין וועלט דארף מען מאכן א ענין של פרדס פון אילנות, און א אילן ווערט עס ניט אין עטליכע טעג, ס'ווערט ניט אין אפאר וואכן. במילא אז ער שרייט אז ער האט געהארעוועט מיט יענעם נ"ב יום און ער זעט ניט קיין תבואה, במילא גענוג, וואס וויל מען מיט אים האבן, ער וועט גיין זוכן א צווייטן אידן, זאגט מען אים ניין, דו געפינסט זיך אין א פרדס, קאן זיין אז דאס אזא מין אילן וואס ביי אים דארף דאס ווערן א געווערן א יאר און צוויי יאר און דריי יאר ביז ימי שנותינו בהם שבעים שנה, א תמר וואס עושה פירות לשבעים שנה. וואס אט דאס איז אויכעט דער דיוק אין דער הוראה, אז פונקט אזוי ווי עבודתו אשר עבד בה איז ניט געווען הארעווען מיט אט א די וואס מען זעט גלייך פירות טובות, נאר שלח לחמך על פני המים, און ס'איז א זיכערע זאך אז תמצאנו, נאר ס'קאן זיין אז דאס וועט נעמען ברוב הימים, אט אזוי איז די הוראה פאר יעדערן ההולך בעקבותיו, און פאר יעדערן וואס געפינען זיך אין דרא דעקבתא דמשיחא, וואס מ'דארף צוזאמענקלייבן ואתם תלוקטו לאחד אחד, ס'קאן ניט קומען די גאולה ביז וואנעט אז ס'וועט זיין אין אזא מין אופן אז קיין איין איד וועט ניט בלייבן אין גלות, דארף מען זיך אפגעבן מיט יעדער אידן, און אָט אָ דעמאָלט גייט ער, האָט ער צו זיך, האָט ער ביי זיך, אַז דורך דעם מקדש עצמו מעט מלמטה, און מקדשין אותו הרבה מלמעלה, און ער האָט אַ הצלחה רבה ומופלגה, ווי גערעדט פריער, אויפשטעלן אַ כרם השם צבאות, וואָס זאָל געבן ענבים טובים. So I keep visiting, teaching, reaching, calling, texting, nurturing. I never stop digging, sowing, tending his garden. Every endeavor, every encounter, every effort will bear fruit.